Çekettim ondan, zerä işlärkän gazetada, «Ленинское слово» adına, redaktor verdi bana, bän patriotik işini göstereyim, patriotik. Da çekettim düşünmää, nedän çekeder bu patriotik? Nedän var mı çalışacam? Ne zamansa geldi bir fikir ki, çekiler geçän yıllardan. Onnardan, kim yok bizimnän, kim kaybeldi, kim gitti, bekim bizim damarımızdan da bir şeycik. Da çekettim, deyni düşündüm, tölä yapayım, cenk için açayım te bu Komratın sayfasını cenk için. Biz Allahtan geler, bizim vardı bir korrespondentimiz, işlärdi. Geolograzvedka burada vardı, işlärdi. Geler dä deer, bän gittim komandirovka, geldim diil çoktan Kievdän. Yaşadım oteldä bir adamnan, angısı kurtarmış Komratı. Bän, deer, aldım onun nomerini, aldım onun adresini, bekim lääzım olacek sizä. Bän aldım da birdän yazdım bu adama. İvan Antonoviç Rıbalka. Te o adamdan çekettim. O adam da ilkti, kim geldi bizä Komrata, taa 1974-cü yılda, taa çeketmesindä 1974 yılda geldi da buluştu kafadarın oolunnan, Vişnevkada angısı kaybelmişti. Ondan sora o bana birkaç verdi adres, sora annadım, dedim, herbir kasabada, herbir respublikada 1968-ci yılda kurmuşlar spetsial komissiya, angıları lääzımmış açıklasınnar bu cengin hepsi geçirmişlerini. Da buluştum, yazdım o adamın, kim onun öndercisiydi. Da o söledi, dedim, herbir voenkomada, o voenkomatlar neredän gitti cengä o genç adam, yollêêr herbir voenkomada, neredä o kaybeldi, spetsial tölä bir kartoçkalar. Da buldum o kartoçkaları hepsini da te bu yaptım. Книга памяти. Onu bän ölä kendim yazdım, Книга памяти. Da bundan çekettim. Orada angısının vardı adresleri, angısının yoktu adresleri. Ama bän yazardım, açan gelärdi kiyatlarım, yazardım, onnarda kimär kerä üstündä yazılıydı: bu adam bizdä yaşamêêr. Начальник почты, подпись. Da üstündä prямо kiyadın, prямо üstündä kiyadın yazılıydı. İstärseniz yazınız te bu adrestä. Biz sanêrız, bän onnarda bulacez bir kimsey. Kaç adres var burada? Bu kiyatta kaç? 27 ani kaybeldi bizdä Komratta, 38 ani Dizgencedä kaybeldi, beş Kongazda kaybeldi, beş Vişnevkada kaybeldi. Onnar hepsi burada baktılar. Ama te, hepsi, görersiniz, burada var hepsi, te ne zaman duumuş, neredä ölmüş, hepsi. A var kimär erdä bir şeycik yok, hiçbir şey. Da bän yazardım ölä, bän yazardım voenkomada, yazardım arhivlerä, yazardım selsovetlara. Naşı, yazardım. Her gün yazardım 10 kiyat. Bu bendä normaydı, 10 kiyat yazayım. Anna Nikolaevna, biz bileriz, ani bu insannar, angılarını siz aradınız, onnarın senselleri sora geldilär Komrata buluşmaa sizinnän, annamaa, nesoy informaţiya siz buldunuz bu çocuklar için, angıları geçindilär. Bän buldum te informaţiya, söleyim, arhivlerdän, neredän, kiminnän, вот, arhivlerdän, kim kurtarıcılarınnan buluştuydum, onnar yazar, sölärdilär kendi meseleleri için. Da ilk kerä topladım onnarı, ilk kerä bän, o kadar çok informaţiya bendä yoktu, haber yoktu bendä. Ama herbir kiyatta kim kabledärdi benim kiyadımı, yazardılar: «Хотим приехать», isteeriz gelmää, buluşmaa. İlk kerä işittik, neredä gömülü bizim uşaamız, kocam mı, kim orada gömülü. Da 74-tä, açan Yassı-Kişinöv operaţiyasının 30 yılıydı, toplandıydılar Komratta 33 kişi. Herbir taraftan geldilär. Sansın, te büün dä görerim önümdä o Elena Vasilyevna Popovayı. O karı giymiş kara ruba, taa açan kabletmiş o haber uşaa için. Da o kara rubaylan 30 yıldan taa bizdä hep ölä gezärdi. O kara rubalarlan sansın, te görersiniz, nicä monumenttä bizdä o karı, скорбящая мама. Sansın o monumenttän giyindiydi dä, o plitanın yanında, angı yanında yazılı oolunun adı. Sade hep bir aalardı, hem dä hep bir deerdi: «Здравствуй, сыночек, здравствуй, сыночек». A geldiydi Dizgincä bir karı, Bondarenko Mariya Andreevna. Frunzedän, Kirgiziyadan geldiydi. Onda onun haberindä yazılmışmış, dedim, похоронен в Молдавской ССР. O karı därdi, neredän bän annayım, neredän bän işideyim. Açan kabletmiş benim kiyadımı, birdän toplanmış yola, almış oollarını, almış gelini dä geldi dä etiştilär Dizginceyä. Açan etişti o pamätnä, düştü bekleräk da bekleräk etti o pamätnä. Da hep bir därdi: «Ну, наконец-то мы с тобой встретились, Ванечка, наконец-то мы с тобой встретились, Ванечка». Анна Николаевна, скажите, пожалуйста, вы помните то мгновение, тот миг, когда вы начали, и что вас сподвигло искать вот это всё, собирать и проводить через свою душу, потому что столько лет вы уже живёте с этим, и столько лет вы собираете этот материал? Мне даже просто не верится, что столько лет прошло, но всё как будто вот всё перед глазами, всё вижу ясно. Помню даже лица людей, помню их слова, помню каждую встречу, вот, всё вспоминается.